laj hab laj hab zoo los sam, zoo nyob no xwb. Qhov peb kwv tij no mus pom peb tug mas, tus no zoo li no, mas hais li ne cov kwv cov nyuam ib leeg koj mus deb mus los mas lawv xub paub mus tas huv los. Ho yus no no yus paub tus rau tus, ib chim tag tus tej yus twb tsis tso qab lawm. Li no, qhov no no mas qhia nej cov nyob deb, nyob pem lub zos tuaj no peb kawm zem na, peb kwv tij peb kawm zem peb los. Cov 2020 peb kawm thaij tsev, tsaib no ib yam peb kawm tsis vam tsev. Xyoo no tuaj tias yus txiv tus nyob no ces tab tom cov kwv tij tuaj tuaj thiab mas lawv caij nkoj tuaj tseem ntawd tuaj ze nkoj. Nag hmo lawv kuj tias maj ua tsev rau kho mus ua zos tag huv lawm, tus niam laus xwb tuaj tsis tau. Sib pub sib qab no, hnub no muaj peb tuaj nyob tim Pheej Hu, peb cov no puav leej cov uas yog nom ces thiab cov kev cai txuj ci cov Hmoob laus thaud li tsis txawj mus no li. Ib ntsis tej los peb mam sib ntsib ho sib tham. Tsheb ub twb hais meej meej pem lawm los. Tsaib no los twb txog txog me ntsis thiab. Ho yog cov nyob rau tuam nyom no xwb, nyob rau xeeb tsis no mas, ua tau nej twb paub kiag qhov kiag tam sim no ces yus mas peb yog nom, yog nom ces thiab. Lawv ces nram uas kub nyuaj mas Nyaj Lab, Nkaj Txiab tom ntej xwb, nws yog Nyaj Lab tiag. Nyaj Lab no mas lawv mas lawv yog tus tij laug uas khiav los ua ntej, lawv los raws hauv, lawv los hauv liaj liab lawm mas lawv los puag mus haib lawm. Ho peb no yog los rau nrad no mas los yuam kev mas yuam kev twb tsis yog uas yus ib tug yuam, twb muaj ntau ntau tus yuam. Los suav dawb puag no ces khiav raws dej liab mus, tab los mas ces khiav raws dej ntsuab los lawm. Dej ntsuab los los mas txog mas cia los txog puam tab pub ti mas cia li los. Ces los los no mas hauv mas lub sij hawm no mas yog qhov kev cai txiav dab qhuas no mas kuv hais rau tej sawv daws kuv tsis tau mus noog. Lawv ua dab qhuas lawv puas ua thauj peb ntawm no. Kuv tsis tau nug qhov lawv puas yog ua 33 txhiab peb ntsaus los lawv muaj mus thauj txiav thiab. Tsis paub qhov no los yog Nyaj Lab thiab yog nom rau ob kwv tij no mas peb los peb txiav rau qhov uas 33 txhiab peb ntsaus ntag. Tab mas peb muab txiav pov tseg thaum mas kwv tij tsawg tsawg mas peb noj tag ib yam lawm mas thiaj hu mus qhuab rau kev mas qhuab tias mas yog 13 txhiab peb ntsaus xwb. Hais qhia peb sawv daws kwv tij no mas peb Hmoob mas nws txawv pem haiv neeg tag. Pem haiv neeg no ib haiv neeg no coj ib txoj cai ib yam dab qhuas ib yam txuj ci ntseeg. Ho peb Hmoob ib lub xeem li muaj nws ib yam hauj lwm, ib lub xeem li muaj nws ib yam hauj lwm. Qhov no ces ib ntsis mam hais tob dua. Ces no los mas yog Nkaj Txiab no mas lawv thiaj li hais tias koj 33 txhiab peb ntsaus. Ho npua rooj txheeb no mas yog tsis txawv kiag li, thiab tej kev txiam tej lawv kuj ua tsis txawv kiag li. Mus saib rau qhov peb zaug mas tsis txawv kiag li. Ces lub keeb tid ces tham ua niag mus paj pawm haiv no mas nej paub los xwb ces peb kuj yeej tsis paub. Ces tias hnub no peb tuaj ob peb teb chaws tuaj los mas kuv mam li tham tas huv li. Ho nej hais qhov uas no peb tham nej hais niam sab dawb niam sab dub no mas rov qab tham ib yam qhia qhov no, qhov no mas tsaib kuv hais zaum thiab tab mas kuv kuj yuav hais ib los pem ntuj los pem teb mas sawv daws paub thiab xwb. Yog thiab qhia nej cov hluas, cov laus no mas xws li kuv ne yog Ntsuab Hoo ne, Txooj Fuaj ne, los mus rau Suav Tsheej ne, mas tsam muaj cov no yuav paub tuaj nkag siab no tab yog tej zaum yuav tau xob li ho yog tuag los li ntawd tsam kuv nej paub tsis tshua meej pem qhov no. Mas yus thiaj hais tias ua li mas niam sab dawb mus txoj twg, sab dub mus txoj twg. Peb no mas, thaum peb txiv mas yus ob tug poj niam, yus ob tug poj niam los nyob Suav teb mas yus ob tug poj niam uas tus niam siab dawb los no mas nws tau cuaj tus tub. Txiv neej mas siab loj heev mas yuav niam siab, yuav tus niam yau los, yuav niam yau los lauj no mas niam yau uas muaj ib nyuag plab me nyuam, plab me nyuam mas siab dub dub li. Hlob tus me nyuam mas muaj ib tus tub yau kiag. No mas niam hlob paub ua ntej lawm, mas thiaj yuav niam yau los. Kuv li no mas ib hnub no mas peb yawg no thiaj mus tua, mus ua teb mas mus tua cov dab laug li os, thiab haus li os. Cov kwv tij Hmoob li haus, mej puas yog cov Hmoob ab haus os? Lawv ho paub no, Peb nyob iab hau, iab hau ne, ntxawm yog iab iab los mas kaj ntug ib sim ces kaj ntug tau los no mas koj dab tsi, koj muab tsis tom txeem, kuv los xyuas. Leej txiv los mas xyuas ib nyuag kaum zaub iab, mas leej txiv thiaj li xav mas tsis tau ces yus tsam los mas twb muaj ib nyuag plab nyuam tab mas thiaj muab niag poj niam xa mus rau neej tsa, xa mus rau neej tsa, xa dhau deb mus mas thiaj tias koj niam koj siab dub dub li, hnub no kuv thiaj muab koj xa mus rau neej tsa, ho thaum tuaj tsis koj mas tsis hais, hais mus xyuas neej tsa thiab no. Xa koj mus rau dab laug, koj siab dub dub li, kuv tuaj pes tsawg tus noog los koj muab hauv paus zaub iab coj rau kuv tus loj xwb. Koj coj mus koj mus, yog tias koj plab nyuam ko koj xya ntxhais mas tag lauj, ib kev niam txiv mas tag li no los hais tias yog xya tub los mas, tom dab laug tso xov kuv mas kuv tseem tuaj tos koj rov qab los thiab. Koj niam hlob tseem mas neej ntshaw me nyuam ne, yog xwb nim no mas tsam kuv siab dub li mas txawm ib plab nyuam los lawv tsis tos, mas ntshe twb tsis muaj plab nyuam no. Li lauj no mas thiaj xa dhau deb plaws lauj no mas, nws mob mob plab, plab mob no mas thiaj li muaj ib niag tsob qhaib ntxhov ntxhov li mas thiaj tias mob mob plab ces nyob ntawd no mas thiaj mus, tsis muaj dab tsi mas muaj niag tooj ntxhw tauj qaib xwb, mas thiaj mus zuag tau ib niag tsob tauj qaib coj los puag. Peb niag pog yau no mas thiaj li yug tau tus tub, tau tus tub, yug tau tus tub yog coj rov qab, thiaj coj tus tub no rov qab los. Rov qab los tom qab no los mas peb txiv no yuav puv 120 xyoo no mas, niam hlob coj tub mas meej pem dua, twb laus tawm thiab thiaj tias txiv, koj, peb cov kwv tij na yuav ua cas mus los, thiab dab qhuas tias ua no xwb, nej ces nej yeej meem coj nej li qub, nej cuaj yim kwv tij ces lwm hnub nej ua dab roog, dab roog mas poj niam tias xwb ne, nej yam ua tsib txwg ua cuaj txwg. Kev dab qhuas nej yoom ib tsis txawv ib yam kev tab mas nej yog cuaj txwg. Niam yau siab dub dub ces niam yau xya rau tsib tus tub no, ces lawv tsib tus tub mas ua tsib txwg rau niam yau saum chaw. Ho nej puab yam ua hauv saum txaj tag, kuv qhia nej mas peb mas yog yus saum txaj os. Tab tab lauj no mas, peb tseem los peb yawg coj peb los qhov no no mas, peb nyob rau hav ntoo no no mas yawg saum txaj tab lawv tis dab laug tuaj pw saum txaj thiab. Ua li no no mas thiaj, yawg thiaj thaum yawg hais li mas yus tsis paub leej twg tab mas yus ntshai thaum yawg txiaj pov lawm yawg tej ntawd los thiaj tias dab laug pw saum ces hauv no twb tau mas thiaj yog qab txag los. Qhia nej peb mas tseem tsam yog saum txaj, peb yog ua qab txag lawm li ib txhia pem cov kwv tij pem lub xeem thiab, thiaj li hais qhia nej no no mas niam siab dawb niam siab dub mas yog li no, mas peb txiv mas yuav ob tug poj niam li ntawd. Ho no pem tus tsis yog niam siab dawb niam siab dub mas nws muaj coob. Ho peb kam muaj ob peb yam vwj diam los kuv paub kiag los no mas peb tsuas muaj vwj mab ne, vwj sua ne, vwj hmoob ne, muaj peb yam thiab. Peb tseem muaj cov vwj tsiab nqais mas kuv nug lawv tias nej yog vwj tsiab nqais mas nej cov niam txiv tuag nej, nej yog vwj sua tsis yog, peb yog vwj hmoob yog li os. Kuv nug xwb no peb ntxa hmoob thiab. Muaj ib co mas haj tseem yog cov vwj lob lais thiab. Txawm yog vim muaj coob los mas peb niam peb txiv mas tsuas yug tau niam siab dub, yug niam siab dub niam siab dawb mas thiaj yug tau niam hlob cov thiab niam yau cov xwb. Ces hais qhia nej uas mus txog qhov peb cov uas niam hlob cov tub no los mas xwb no mas muaj coob kawg. Peb xa pheej kuj tus no coob. Yog ua cov tsib txwg los no mas coob rau ib mus rau ya mus theeb hais xwb. Thiab mus hais xwb, yog tsuas mus cov xa la cev los puag nram ib ntxoo tej mas puav leej cov cuaj txwg. Ces kuv hais nej rau peb cov Hmoob Vwj Cuab no tseem tseem mas tsis muaj Hmoob lawm os, Hmoob dawb kawg xwb, muaj Hmoob dawb thiab Hmoob dub, thiab muaj Suav, Suav Tsoom Kuam lub xeem no. Peb hais Suav lub xeem mas peb Hmoob mas peb cov xeem no puav leej Suav xeem, Suav xeem puav peb xeem thaum nyob ua ke lub teb chaws mas sib ntaus sib tua mas nws li ntawd. Peb yog tseem tseem yog Hmoob leej mas peb tsis muaj. Tsuav koj mus noog kiag tag no cov Vwj Cuab na, peb Hmoob Vwj Cuab tsis muaj Hmoob leej, yog lawv leej yog Hmoob dub, Hmoob dub nyob tom Hav Txhoov Phaj puag tim Yos sab. Peb muaj ib co kwv tij Vwj Cuab tim, lawv yog cov Vwj Sua. Kuv hais nej uas ua ntej no no mas yuav hais keeb kwm rau peb sawv daws nyob ob peb lub zos no tuaj, peb nom kws ntawd ces xwb los. peb tau sim sawv rau hauv no, nej cov nyob deb dua, nej puas xav tias yuav tuaj kawm ib nyuag yam dab tsi? Tau, tab nws tsis yog li ntawd. Kuv xav hais tias, Txooj Xeeb sab laj los xav hais tias hu nej tuaj thiab, hu ib tug tuaj thiab, thaum peb tseem yog nyuam yaus no mas, yog Zoo Xauv ne, yawg Liaj Mas los Hlob Vam Tsom, lawv mam lawv tuaj tom no lawv tuaj xyuas peb tas hu, mas lawv mam mus xyov Laj Fab Ntxhov ko ntag, tas tas hu li lawm mas lawv mam mus hu lawv mus tsev lawm. Nyim no nyob no tsis tau li no no, muaj lub txiaj chim no nyob no mas koj txhob txwm hu sawv daws tuaj sib phom kom qhov niaj laj nyim no yus teb chaws thaj yeeb, kev mus los yooj yim lawm, mas ua li kom cov hluas ib tug thiaj paub ib tug, ib tug thiaj pom ib tug thiab. Hais li nej sawv daws paub, muaj ib qho thiab lauj no mas, qhov ntxuj tom peb hav ntoo no los, no ces mas, ces no mas, ua tseeb no peb yog Fab Tsis coj tus kwv tij no tuaj thiab los no tus ntawd no mas, nws ho paub tham kev dab qhov ntawd lawm. Ua li no yog Fab coj tuaj, tus kwv no muab ntes mus kaw ib yam hais thom thiab. Ua li no mas tuaj mas kom yawg mob yawg lub koob pheej thiab mas tuaj txog yawg tias, tsis tuaj txog, muab lub koob pheej mus ub mus no, twb muab coj los rau hais thom peb tso tsis tau, yog muab tus ub tus no yuav tso tau qhov twg mas yog hais mas yog tsis muab los. Peb coj thab tshab ib hmo peb ca lawm tias txhob tu siab nws, tsis tu txawv tau, yog hais thom tias nws Fab Tsis tus tub no, twb tsis, peb yog cov ua ntawv mus rau puag nram ua tswv twg nub tab sis thiab, lawv tias ua nrog tib cai lawv tsam lawv tuaj li xwb, twb tsis li, txhob tu siab txhob xav. Lawv tus ntawd los no mas, nws yawg suab mas hu yog Npliaj Dees, nyob nram hav ntoo. No mas yog Vam Leej thiab, yog Xab Pov tau rau tib hmo, Xab Pov tias, yog Npliaj Dees nyob tom hav ntoo tiag, tab mas thaum peb mus yws twm tod yawg Txawj Fua, peb niag yawg Txawj peb mus yws twm tod, yawg Txawj tias nej tab tom mus yws tod no txhob cia mus tsuj tsuj ua, yawg Npliaj Dees ntxaus, yawg Npliaj Dees muab quas tsis lub pem no. Peb nyuam yaus peb dab tsi noog tias yawg Npliaj Dees xeem dab tsi thiab no lawm. Ua li no mas yog koj hais tias yog tus kwv tij no Fab Tsis coj tuaj koj li yawg suab no. Qhov no los mas tus yawg Koob mas yog koj tuag puas tsawg ub xwb. Ho nws txiv mas ua yawg Xaiv suab, yawg Xaiv txiv no mas tseem nyob, lub tsis paub tham kev keeb kwm thiab li os. Yuav kom kuv mus no nws txhij tsham ib npog nyob puag tom qab mus yim thiab li. Tus kwv mas yog phuab thiab, yog Fab Tsis, peb yog Fab Tsis ob tug mas raug zoo li, yog Fab Tsis ces muab hu lawm txiv tuaj txog lub xav los tsis hu txiv peb ib phaj xwb. Peb ib phaj koj xam siab ua yog koj nyob nram koj nrog Nkaj Txiab ib phaj, Nkaj Txiab ib phaj, Nkaj Txiab ib phaj, ib phaj xwb, koj tsis yog lawm txiv, qhov tus ntawd thiab. Ho qhov uas ob kawg no qhia li mas, peb hlob Tswv Vaj, hlob Tswv Vaj thiab hlob, lawv txiv Npliaj Xyooj thiab tau peb yog txiaj rwg, nim no yog Tshuas Yeeb, tus zaum ko, lawv puav leej khiav nram hav ntoo rov qab los mus thiab. Tab mas kuv ho tsis, yog taug mas paub tam thaum cov no qhia yuav, tab yog tsis taug yus tsuas paub ua li xwb. Li mas lawv thaum lawv khiav los los lawv los nyob nram Nyuj Tshav, nram Nyuj Tshav no mas muaj peb plaub leeg yim xwb mas, lawv pheej ua Nyuj Cab Tsaiv os, Nyuj Cab Tsaiv no mas nyob nram nyob saum ub tus no lawv thiaj khiav mus pheej lawm. Tab mas thiaj yog ib tug cov twb mus ntev niaj ntev xyoo tau tsheej pom, tsheej xya yim caum xyoo, thiaj tsis tshua nco keeb kwm tag lawm mas, yog hlob Nom Choj thiab uas hlob Npliaj Kuam ob tug thiaj tuaj kom yawg Ntxoov Vaj thiab Tshuas Yeeb ob tug qhia uas keeb kwm tej. Niag Hmoob mas pheej tias qhia dab lawm, tab nej tsis yog dab, yog qhia kev keeb kwm xwb. Kev keeb kwm los peb yam neeg no yuav ua cas mus los xwb. Tuaj los no mas twb tsis yog, tsis yog tias, nim no mas nej tsis paub nej tias yog Nom Choj ua li, yog Ntxoov Vaj muab yog Nom Choj nthev Nom Choj cia li pw tos tos kev, yog tsis yog no no yog tib qho no kiag xwb. Ua rau peb cov kwv tij, rau txiv Tswv Vam thiab kuv hlob Suav thiab, peb thoob yig peb kawm ua li ntawd, hais rau peb sawv daws qhov kev kawm no, yog kev tim hnub peb tib thoob npav rau hauv lawv kuv mas xav kom peb tuaj nrog peb kawm, tuaj xwb peb thiab, tuaj koom peb thiab, hnub tsam tej qhov ces peb ho hais yuam kev tej ua li ntawd. Hais rau lawv, lawv ho tsis pom sij hawm lawv tuaj tsis tau thiab. Yog peb kawm tau ob peb xyoos mas peb puav leej mus qhov, yog rau txoj kev kuj cuab thiab yog rau kev kuj tij thiab twb tau. Ib txheej a si yam cov uas lug uas yog mob yam ua tij, yog piav mus txog cov pog cov yawg tsis keeb tsis txuam, cov pog cov yawg cov niam cov txiv xya peb ib tsev kwv tij los niam no, ces txhob yam piav tag txhua tag sij hawm no lawm. Kuv los ua rau peb, vim yog ob peb xyoos puag thaum ntej tej niag laus lawv tsis kawm los nws tsis xws li nyiam no. Tsis kawm los nws tsis tau nyiam no mas vim txoj kev nws tsis tshab. Koj tub tub xyuas kuv tub xyuas koj li qhov no tham tsis yog los sis tsis tshaj kev taw, nws yeej mus tsis ti thiab mas yuav dua thiab. Ces muaj tsib rau caum xyoo lawm ces yeej mus tsis tau lawm thiab ntag. Li ntawd qhov nyiam no peb kawm tau los no mas yog txoj kev tshab, tuam tom kev tshab los no peb mus ib txhis ib txog, qhov no sib zoo thiab. Mas tsis tas muaj yawg ua tij, yawg kuj hais rau peb cov kwv tij sab laj peb cov kawm, xav txoj kev txoj cai peb kawm kom peb cov kwv tij no zoo xws li luag peb xeem kwv tij thiab. Ces hais rau peb sawv daws lawm, teev peb lub xav tuam nyom peb los peb muaj 15 xeem cov Hmoob pheej tshwm nyob ntawm peb mas Nyab Laj tab sis tseem hais los hais peb cov co los cov Hmoob xwb, peb cov pheej tshwm los ces qhov uas peb kawm kwv tij no los no mas coob no ntais mus li xeem Hmoob Yaj no rau Hmoob Xyooj, txawm txog peb thiab xwb ntag. Ho yog nyob rau uas txhia lub teb chaws no li ho yog qhov uas kawm kwv tij ua ntej kiag no mas lawv xeem uas Hmoob Muas Cuab mas lawv coob mas lawv kawm ua ntej. Lawv kawm tag mas txog cov Hmoob Yaj, cov Hmoob Yaj tag txawm txog peb xwb ntag no, txog peb peb txawm tuaj tim peb xwb ntag. Yog li cov Hmoob Xyooj Hmoob Tsheej lawv twb kawm ua si los, li kawm lawm tas peb noog thoob yij thiab uas lawv hais tsa lawm sib tsa lawm ib sim thoob yij los ces lawv kuj hais los peb kawm los peb kawm kuj kawm ib yam nkaus nej thiab, npaum zoo mas lawv twb kuj tham nkaus peb cov thiab. Xyoo uas hlob zam ua tau uas cov ntawd peb kawm tag no mas lawv noog los lawv tuaj hu tu tag sim lawm kuv coj mus rau lawv, coj mus qog thiab coj mus xyaum thiab li ntawd. Zog mus thiab, mus tsis tag no peb kuj mus li ob peb tug mus los cov kwv tij thiab txhua tus kom muag, los li no los mus tau peb los txam peb lab xeeb tsev ib txhia xwb. Cov nyob cov nyob lub zos laj hab no ces tsuas hmo lub koob me xwb, ntsej muag twb tsis tau sib thaum tsis tau sib ntsib li. Ces mob xav tsis tau, peb tshwm neej ces lub koob ces lub npe sawv daws quaj tag lawm. Tab sis ces sawv daws plaub ntaj lawv kuv pem no kuv lab ntsib hauv tag ib tsis hais, tab no kuv pem hauv ces niag kev noj dawb noj huv peb tuaj tau los lawv nug yog peb tuaj tsis tau cov kwv tij tsis tu siab. Lawv mus xav no thiab, koj yeej yog hais tias ib tug pog ib tug yawg yug, koom ib kab diav, koom lub ntim no, koom ib tug tsawg tais, thiab tsis yog tias muab tus hlob saib rau ntau tus yau tsaws rau xeeb nteg tus yau tsaws rau ntau tus hlob tsaws rau tus hlob. Puav leej yog cov kwv tij mus rau tom mus nce rau tom laj nab puav leej yog tawm ib lub tsev, tsis yog tawm ob peb lub, puav leej tawm ib lub tsev ib tug yawg neeg. Ces kuv xav li no, yug hais tias pem toj nram hav muaj me kev no ces ntsim siab ntsim plawv no ces peb txhob ua lub siab deb no kev tsheb kuv tib plaws, xov tooj ntawm pem ib leeg muaj lub. Kuv xav li no.